Egba Volta Movie Makers Association of Ghana wova edo ɖe Anyako le gaƒoƒo ya me be yewoanya ame yiwo ke yewoava srã ƒome tɔxɛ yi ke nye mía dada Chilli Mama ƒe aƒeme yi ke míele woƒe mɔnu yi ke mí gegege ɖe aƒea me. Nanyi be nanewoe dzɔ le ŋkeke yawo me yi ke mía dada megava li o. Wònye be ye hã le habɔbɔ ya mea, wova be yewoava anyi aƒe akpɔ ɖa be leke yewoawɔe hafi eŋu nade eŋu tɔkɔ. Ko magblɔ be ye tae Volta Movie Makers Association of Ghana wova do ɖe Anyako le gaƒoƒoa me fia yi ke mí gegege ɖe aƒea me ava ado gbe ne ƒomeawo. Ale yi ke ɖoɖoawo lea, ƒomea eme ɖe ge ne association tɔxɛ ya kple susu be woawo hã ale yi ke woazɔ abe ale wòle habɔbɔ me nenea, woazɔ kpli. Ɖo ŋku dzi be yi ɖe YouTube, Sinabi Films kpakple Everlove TV. Woawoe he enu ya tɔxɛ kɔ vɛ na wò. Dze agbagba na subscribe, nàdo alɔ wɔna yawo kple susu be enu yiwo nye nu yiwo ke le mía domea, míahe wo akɔ vɛ na wò. Mige ɖe wo dzi ne míabia egbe le wo ŋu. Eke tsa mía ɖu ge na mi. Ayo. Ke me ɖe ku na si koa, ne de aƒe gbɔ be mía ado gbe na wo loo. Yo, me ku ah mi xo ŋdie. Míedɔ, míeli, míedɔ, nɔviwo, midɔ nyuie. Oo, wodɔ, woli, wodɔ, megbea, megbetɔwo. Yoo, míaƒe aƒetɔ akpɔm. Míawoe se nya vivi nya vɔ̃ hã. Eyoo, magblɔe ko be míawo hã mía gbɔ fa gake ewɔ be edzo dze ɖe lɔ mí ale be egbea va ɖo mía gbɔ. Ko míebe ao, ne ele alea, ke míage ɖe ƒomea dzi ŋdia, míatso gbea do na mi, míatso baba do na mi. Ke ne ɖoɖo aɖewo lia, míaxa se hafi agatrɔe ɖe megbe alo magblɔ be mafɔ dzi ko míele. Yoo. Ee, Tsami, ne magakɔ yi dzia maa, míaɖe mía ɖokuiwo ŋu na mi. Ee, mía ame yawo va míetso teƒe vovovowo gake míele habɔbɔ ɖeka me henye modzakafefeɖelawo ƒe habɔbɔ. Míatɔ mí nɔewo be film, film, film. Ale be míaƒe habɔbɔ ŋkɔe nye Volta Movie Makers Association of Ghana. Míenɔ shorten kpuie ko be VMAG. Ke enya me ya ŋutɔ ŋua ƒoma, ŋkɔnye nye Blackmore Anthony Ayibɔ tso Deŋu. Enye nye ha ƒe tatɔ. Ale be tugbedzevi ya nɔ anyi ɖe xanye afi ya, emo ɖo ma. Eŋkɔe nye Aƒenɔ Ruth Akos Adapo ya tsɔ ɖi na. Ale be ɖekadzevi zazɛ̃ ma ne kplɔe ɖo do awu yibɔe, eŋkɔe nye Hunos Kpekpenawo. Ale be enye míaƒe agbalẽdziglã ya tso afia ɖe anyigba. Ke ɖevia suetɔ ma le afi ma si liƒoliƒo ɖe nutoa. Ya ŋutɔ mia me vie. Kɔ magblɔ be mía me yawo va ɖe hateƒe ŋdi ya míawoe nye yawo. Yo, yo. Sherita, Agbolosu Aheteku. fefewɔlawo dome hafi Tsilia eganye mamanye hã elabe danye nye Margaret Tsatsu Agbodosi. Enye Mary Agbedɔ. Chile ƒe junior sister. Enye nye Joseph Kɔmi Agbedɔ. Enye nye ŋutsu yi ke le wo ŋuti. Enye dze ɖe Chilea yome. Enye nye Gbeɖe Agbedɔ. Enye nye wo tea Chilea tea. Enye Christian Kpodo. Nye hã menye Yose, Chile Yose. Tsi ya wotsi woda ɖe dzɔ mía fofo ya yome. Ke enye enyo na makpɔ yi. Tatashi be nyɔnuvi va mi nya. Ele kui. Akpe. Yo. Míese gbea. Ee. Ŋdi ganyi me. Ale be mía heƒoƒo mía ɖokui ƒo nu ɖe afia godzi hekɔ nɔ wo dzɔmee. Ke míeva ɣeyiɣi akpɔ ma nanewo hã ame aɖewo hã nayi ava wɔ. Ɣeyiɣia meva mía dzi dem o ta ame aɖewo woyi eye wokpɔtɔ míawo ɖe afia godzi míekɔ wo dzɔmee o. Ɖeko mi se gbea. Míese gbea. Ee, Charlie. Esia ɖe kɔ ade ƒomea gbɔ vɔ míado taflatsi vie be míelé wo ɖe zi dzi. Nu yi dzɔ be míeva ɖo dua me xoxoe gake míaƒe secretaria ezu teacher wònye. Ye hã wɔ be yeadzo ŋdi ya ko ye wòbe yewome amegã ɖewo tso aŋlɔgã va be yewoakpɔ woato nanewo me hafi woadzo koa. Magblɔe be ye he mí ɖe megbe koŋ. Gake mama nu ya míame kpɔtɔewo katã míva ɖo dua me xoxo abe ga 7 kple afã mawo ene. Ee, ta ye wòe be mítsi megbe vie le mía ŋu. Yo. Togbɔ be nye ese wo ŋkɔ gake míenya fɔ ka dzi. Ɖeko mi se gbea. Míese gbea. Yo Tsami. Ne si kɔ ne ga ne ƒomea be o. Ee, nyateƒee. Ee, ɖeko míeli nyitsɔ ya koa. Ye ko gbeɖiɖi va ɖo míame kawo dzi koŋ be o. Etsili ma ma eʋudu dzo. Eʋudu yina afi ka hã? Wobe o. Eva afi ya ɖo fia ye gbɔ dzidzi ta yeanɔ yim míava be ao, mí mese nya ya gɔme o. Leke wòdzɔe? Elabe mí mese eƒe lãmegbegblẽ loo alo naneke fia wòtɔ be wobe tsili mama me lãmegblẽ le afia leke mía hã va srɔ̃e kpɔ hafi wòava zu aleke agbɔ o. Ko egbe koe va ɖo mía gbɔ kpata be be eʋudu si dzo. Ye mí be ao, mía ava ŋdi ya míava bia be ɖe leke wòdzɔe. Nyawoe le aƒea. Ye ta ko míeva ɖo ŋdi ya. Ɖeko mi se gbea. Yose. Akpe. Yo. Mía nɔvia ye nye ame yi ke ele aƒea me hafi nɔ dzɔge aƒo nu ale nɔ tsɔ dzi. Ɖeko se gbea. Naƒo nu, naƒo nu ale ye nɔ dzɔe. Ah, nyitsɔ Wednesday. Wednesday va yi yi ke tsɔe nye etsɔe va yi nye one week. Eme tso dɔme gbɔ ko mekpɔe nɔe ɖe afi ele eƒe dzo e dzonu box ɖe asi bowl ɖe asi nɔ eme tsam ko nye me ge ɖe xɔ me eva edzadzraɖoa ma do go ko yi hã dzra ɖo eyina ɖe ekuteƒe abe ko dzonu vɛ be made na ye. Ta mede asi tɔ nɛ. Ke kɔtɔ made nɛ, ekɔtɔ elã. Ye megbe nɛ be kɔtɔ lã. Ye wòkɔe ƒu gbe ɖe xɔ me kɔ ye wòdzo. Ko nye hã medzo yi ɖe church. Ke efiẽ me megbɔa, ele aƒea me hafi megbɔ nɔ edzo dom le afim. Ko nye hã meva le tsi. Nye va nɔe le afi dzi. Nye kple nye sista míeyi axɔme le afi. Ko ye wòdo dzoa gbɔ ɖo mí gbɔ la wòzɔ kɔ ye wòge ɖe xɔ me. Eva emlɔ anyi. Ko míawo míele afi ya ʋuu. Eƒo abe gawo to dzi ene hafi míeva yi ɖe xɔ me va mlɔ anyi. Ke eƒo abe tri something ene yina fɔ mahã ye mefɔ be mava kpɔe ɖa be ele afi ma ele emlɔ anyi ɖe afi ma abe zikpuia me. Ko nye megadzo ge va mlɔ anyi. Ke 5 o'clock, 5:20 domi mu mefɔ male tsi madzra ɖo mayi dɔme ko. Ah, eʋua meʋu ko nye sister mamlɔ anyi ɖe afi ma eye be o anyia ke sister gamlɔ anyi. Tsili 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 anyia ke ne gamlɔe ko o o. Ele Steve. Ye ko medo go. Nye sister enɔ afi ya kplɔm hafi. Ye medo go be woda. Míada dzo lo. Wobe yewo da dzo le ka ye be tsili dzo. Tsili dzo. O. Ko mebe ne nɔ aƒea me ko maƒu du mava yɔ míada tsitsia ɖeka le kplɔm meva. Ko meyi meva eyɔe. Ko yi hã míeva. Yi hã va mebe hã sister ale nua dzoe nye yi. Ye wòbe ah. Me dɔ lém agblɔ be ɖe nye mekpɔe dɔléle nu aɖeke le ŋuti o. Ele nuka sesĩe. Ye ŋutɔ do go. Menye ame aɖekee kplɔe gbɔe o. Magblɔ be ɖe wode abɔbɔ me nɛ kplɔe gbɔe. Ye ŋutɔ zɔ gbɔ va nɔ anyi ɖe afi edo dzo. Ko fɔfɔ me ko nye sister ewɔ ezu nukukua eye menɔ le afi sia meŋu me gɔme sem o. Ta nenemee enua va yi ema. Miawoe kpui hã. Yo nyateƒe ma míawo hã míese nya ewɔ ɖe mí sẽ ŋutɔ. Elabe ye ma megblɔ xoxo be menye lãmegbegblẽ nya aɖeke míse le eŋuti fia o tɔ be lãmee gblẽ. Ye wɔe be wotrɔ asi eŋu wòglo hafi wòhedzo. Vɔ ale yi nua dzɔ kpata nenema nye nane yi ke ne tsake mía katã. Ee, abe magblɔe be míame ha ya míeɖoe fia meɖe míekpɔ do go haɖeke o. Ɖeko míele mía nɔnɔewo ƒu ƒom ale be dɔ ya wɔm mílea, wòayi ɖe ŋgɔgbe. Míame yiwo hã dɔ wɔm ma, ne míawo hã míwɔea, míakpɔ nane anɔ ɖuɖum elabe dɔ ɖeko ɖeko míewɔm ko mfaso aɖeke meme vam haɖeke o. Ta ne míle mía ɖokuiwo ƒo ƒu nyuie ɖe, anɔ ɖoɖo nyui aɖe me ko gake meka ɖe edzi be nuwo zɔ na mí hafi wòva zu be míamewo le ɖia ŋutɔ eya dzi míehe dadam ɖo fifia gbɔ ye ava nye ame gbãtɔ ko aʋu dzo asi mía dome nenema. Ete ɖe mía dzi vie. Ee, ete ɖe mía dzi vie. Ta baba ko míado ɖe mía katã. Ee, elabe míawo hã eka mí be eka mí ŋutɔ. Eka mí. Ta ke na ale ɖoɖoa nagava yia, ne ƒomea va nɔ anyi hã, ke mía asi. Gake fifia ne ɖo ne mía ɖewo li xoea miate na míanyae. Ne fia neɖo wo gbɔ be yege ɖe ƒometatɔwo wo gbɔ ale be wode mí gbɔ dɔme míeklẽ ame ɖeka alo aƒeme takpekpe yi ke míewɔ ge memleɖagbe ga ade me. Ta magblɔ be míekpɔ nɔ anyi haɖe ko eye ememleɖagbe alo fia míenɔ anyi eye míewo nya yiwo dodo gea ke míana wòaɖo wò hã wo gbɔ. Mele mi se gbea? Tsami. Mele ku nye si ko nɔ de mí katã míagbɔ hã de anyinɔƒea gbɔ be. Abe ale wogblɔe xoxo enea, ke míanɔ wo shi ŋu kpɔm alo míanɔ ƒomea shi ŋu kpɔm elabe ele be míawo hã mía ade ŋugble abe ale mígblɔe xoxo ene be fiafi mídze nane gɔmee nye ke hafi mía dada le mía dome. Fiafi mídze nane gɔmee nye ke ya ele be míawo hã míawɔ asitɔtrɔ aɖewo ta nenye be ale wòva yia ŋkekea ɖoɖo nu ɖe sia ɖe ale wòva yia ke me ku míɖe kuku woa anɔ to kɔm edzi na mí kabakaba kple susu be míawo hã míenya afi yi míemu ga tsoe. Ta tsami ne si kɔ na wòde mía gbɔ. Vɔ hafi wodo ge ɖe dua gbɔ. Ta ne wònye be wòva dzɔ nenema kpɔ, míeto kpɔ ge yi míasi mía ge wo woava nɔ mía domi. Xɔme yi ke ko ate ŋu ava kɔ ye woava nɔ mía domi. Wonya yi wòsese ge kpɔ ye hã nakɔe akɔ yi. Misia. Gasi eye míawo ƒetɔ Samia le mía domi kɔ. Eto kɔ ge dzi nu. Yesegba. Ka ɖe nye. Akpɔe. Míagaxɔ ga zui. Akpe. Akpe na mi. Míawoe nɔviawo. Asi wòva do mía gbɔ. Etsi dze agba. Ame maklamaklã tɔ. Ta enye nye tsɔ tsi ya be ɖa ɖi na. Yo Tsami. Eku asi kɔa ne de mía katã míagbɔ va ɖo ƒomea gbɔ be ezu ɣeyiɣia va yi xoxo. Ɔlɔ yiwo katã ele be mía akpã xoxo hafi wòva dzɔ ɖeka kɔ ke mí magalé mía ɖokuiwo ɖe dzi dzi fũu o. Ezu ŋkeke ame ɖewo mesu mɔ o. Ne mí meʋu do dzo fia ka gbɔ ko ko míado go ɖe mɔto ko woagabo de ga ɖe petro dzi ko ke. Ke mí kple driver mí gayi kɔndaƒe. Ke mí be míabio mɔ ɖe asi zi to na mí loo. Wobe ɖokuiwo do ge ɖe afi mi fia kɔ gabo de ga ɖe ʋuzɔ dzi ta yewo ɖo asi dzi to na mí lo. Kpe na mí. Míawoe bu ame ŋu. Kpe na míawo míado ŋusẽ. Yo míawoe kui. Yo. Yo. Akpe Volta Movie Makers Association of Ghana woawoe ma miekpɔ yi ke wodze agbagba va do gbe ne Chile Mama ƒe ƒomeawo. Le wɔna ma wona míenya be nya sia nya yi ke ado go tso yewoƒe takpekpe ɖe sia ɖe ma yewo nana ge míanya ye afi yi ke nakpɔ wɔna mawo katã la ye koe nye Everlove TV. Nenema kee nye Sinabi Films le YouTube. Subscribe nàmee kple ame aɖewo kple susu be míade ŋgɔ le wɔna ya me kple susu be ee wɔna yawo katã nade afi sia afi yi ke wòdze be wòade. Mída akpe na mi be miekplɔ Everlove TV ɖo. Nenema ke nye Sinabi Films ɖo le YouTube. Akpe. Chile Mama ƒe luʋɔ edzudzɔ le ŋutifafa me.